Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 12, karian 49 khou rui 53. Ai hei kandih khou mei ntoulou khang guang tuang e. Mi hei ntoulou tang bam khwan e thei, gay ni tuang the twna ning e. Ata lup nimei tuang akhat nai e, hei tei luai kan mak san alung ryanra e. Ai guangmei hei kandih khou nchuzaenghmei phungc guang khang e twna nangniw ningna cho? Tiki ai rui nangniw khou sa tuang e, kiu hamh e, kalang tiipat khang de. Ntaw khou rui thauna gaanv panguh naimei kaikhunc khou tei meic guayna ntam puni. Gaanv thumh le ganei ntam puni, khatni ganei le gaanv thumh ntam puni. Kapu le kanac mpouh, kanac mpouh le kapu, kapui le kanac alu, kanac alu le kapui, kanei le kamauh, khatni kamauh le kanei ntam puni. Mei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou nziandiakmei sai kana guay thiu, sei tuang gaychamv hei nkinglouna, meicbu rup rupna heikumhmei thei ngak guang khang e tabui cho tiki, nchuzaenghmei guang ngana, Prince of Peace, Poubauhmei Jisu Khrista ruina asei hei mei ntoulou nimei lam khatni nchuzaenghmei phungc guanglou nimei lam hei salou pui kan khou, nkinglou pui kan khou, meic lung katuakmei nai bam khatni nuh e. Nguay, kachai kaphut tei hei mei rui rawna nthanmei tiipat khang, gay kanmei kaling tei tiipat khang raw e twna sa e. Aniu guay ni nchumhmei Khristian tuang panty lung khang tiu thei, Ravguangc latkaeng rui, sacrament rui, phuamling rui aniu ta ni ntaulouna raw pu thu ruina, aniu khatni gaymei chaeng pat puni e twna lwm gay e. Jisu Khrista ruina mi kandih khou guangmei hei mei ntoulou khang de twna samei kan khou hei khatni nkingloumei guay ruina akumhna kakhan cho. Mi hei ntoulou tang bam khwan e thei thu gay ni tuang e twna Poubauhmei Jisu Khrista rui sa dat kan e. Mei ntoumei tuang lam khou aniu e nkingmei ganv khou gaymei biak thu translation aniu e ni sw nuh e, simei biak thu ni zauc nuh e. Reyliangmei khou aniu simei biak khou zauc khou, Ringhpouc Ravguangc ruina Sodom Gomorrah khou mei tiriu kaimei tuang aniu nkinglou kan the. Thau reymei Genesis kabamv 19 karian 24 bu khou tei aniu guay nkingtow kan e. Thay makdakna Ringhpouc rui Sodom le Gomorrah ru khou chuangmei meipu tingriu kum bun kei the. Kumna mi kaidai guay tei khatni bammei maansei kaguay ta hei, kummei thei thingmei pamei guay ta hei, kaw mut sut kan the twmei tuang pary tei aniu guay nkinglou kan the. Mei tikei khang twmei tuang khou negative simei biak khou sa tuang e. Tiki gaymei biak khou mpeyna Bible khou ni Jisu Khrista ruina salou e, mei ntoumei mei tuang lam khou hei akumhmei thiak chu tei gian ta nuh pun cho twmei tuang lam khou aniu zauc da khou, Bible khou mei hei Ravguangc bammei maeng hei ni nchilou e. Mei howpui sik, mei khou howpui sik hei Ravguangc bam the twmei tei aniu khou nchiloumei kiu thu Exodus tat patmei kabamv 19 karian 18 zaeng khou tei aniu pa tow e. Sinai ching kapwm tei mei khou rui gumliam the, kalam thu Ringhpouc tei hei khou tei mei khou kei the sa e. Mei khou tei kumna kakhou kei mak the, Ravguangc bam tina maansei guay rui ping kadun bammei tei aniu guay ruina chulou thaylou kan the. Mei how e thei Ravguangc bam e twmei tuang lam khou. Heina ra makmei Ringhpouc rui mei buang khou ni nchilou e. Exodus tat patmei kabamv 3 karian 2 zaeng khou tei aniu pamei kan khou pa tow khoutei Ringhpouc tuang baanchara thingphuam khou mei buang swna kakhou lialou the. Moses khou lialoumei tei thingphuam khou tei mei chuang bam sini thingphuam tei thu chuang makna bammei tei Moses rui how the. Kamei ruina mei tei aniu khou tilialoumei swmei khou mei khou tei Ravguangc bam e, mei khou khou tei Ravguangc bam e twmei tei aniu khou lialou dat pi tuang e. Latdingthan khou aniu ruina pa dat khou Taanv Ruai kabamv 2 karian 3 zaeng khou pamei ganv khou, kumna meic buang kummei balei kaziap nunc guay khou, khatni rav kalum bammei kaguay khou, kaniw khou kai towlou the, sa e, meic buang kummei. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei mei swna, mei lun swna kaimei tei aniw howlou kan the. Khoutei kaniw kapumc khou Bumaengh Nthanmei rui padik the, kumna Bumaengh tei rui kaniw khou sap pat khang tiiloupui thei layna baih baihmei lat rui kaniw khou sa thau the twna aniw kinglou kan the. Mei hei ringhpouc maansei guay ta gaeklou guloumei, lialoumei tuang e twmei tei ni tat patmei kabam 13, 21 zaeng khou tei aniw pa tow e. Kalaan chaeng zaylou khang muang tiang rui swna ringhpouc rui nchilou e, khatni zingbangc chaeng hei kaniw ta gulou khang ni chaeng zaylou khang mei tiang swna tatna kaniw ta tigalou the. Kumna kaniw zingbangc kalaan tat khwan e twna aniw guay pa tow e. Mei hei swn than khang, raw than khang twmei tei aniw guay rui na ni thay the. Nang ganv suang tumei na ramh makmei, mei hei gay e. Elija tuang pary khou tei aniw kinglou kan the. Muhzwng, heizumei Baal tuang muhzwng guay rui na kaniw guay tuang rav hei chumhmei de twmei ganv khou Elija rui na Ravguangc tuang mei ta kaw keylou kan e. Mi tuang mei tei rui keyna khaengmei puat guay tei kaw than thiak kan e. Kumna kachaek dandi dimeipu rui na mei tanna swmei ganv khou kachaek kaphut nthanmei patmei tei kumna aniw panty khou ni Ravguangc latkaeng rui na aniw guay khang hei mei rui na raw thanmei kumna aniw panty chaeng ganv khou ni tigalouna khatni titulou puni the. Aniw zingchaeng tatmei ganv khou mei ram sinna tat ti thei chaeng howmei kumna Ravguangc latkaeng hei aniw meic bung swna, aniw panty khou swn thanmei swna Ravguangc latkaeng tei hei kingchuina matatna sinsw bam di khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei, Ravguangc tuang mei rui aniw ta chaengzayloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.